Kei te hono mai te Minita i ngā take ngahere, take whakawhanake rohe a Shane Jones ki tā tātou hōtaka ināianei i Te Whanganui-ā-Tara. E taku rangatira Shane, tēnā rā koe. Kia ora tātou. E hoa, ngā take Tiriti ki te nōta, kua tahuri te Rōpū Whakamana i te Tiriti ki te tātā i a Tūhoronuku, kei te pakanga ngā hapū o Ngāti Wai, he aha te huarahi whakamua, Shane? Ā, i mua ahau tētahi tangata horakau i rata ki ngā mahi pēnā mai te Taraipiunara. Engari ināianei he minita ahau me tīni e ahau ōku whakaaro pea. Engari tāku e āwangawanga nei kātahi ka pīroiroi rawa atu mā roto i te urunga mai o te te Taraipiunara, otirā taea te pēhea, me noho tahi, tēnā pea me whakapā mai ētahi o ngā āpiha o te minita hou, nā, ki te whakatōpū i ngā whakaaro Kei te hunga kei, kei tōku rohe. E kaha ana tō whakapono ki te Minita hou, ki a Andrew Little, ka āwhina hoki koe i a ia i roto i tana mahi? Āe, puta te tono mai te Pirimia ki a māua ko tō mātou rangatira a Winitana, ā, me tino āwhina māua i a Anaru, ā, kia oti wawe ēnei momo take kei tō mātou rohe kei Te Tai Tokerau hei roto i ngā tau e toru nei. Ā, kua taunga te tangata nei ki te mahi taukumekume i waenga tonu i te hunga nō rātou ngā pākihi me ngā kaimahi o ngā uniana, ehara ia i te tangata tauhou ki ngā, ki ngā raruraru pērā, nā, ko tā māua ko Winitana he āwhina atu i a ia. Nā, me kōrero mō tō tāua reo i āianei, Shane, kua kī koe me kaua rawa e whakaū toka i te reo Māori ki roto i ngā kura, engari hei te tau 2025 ka whakaū tokahia e Reipa te reo ki ngā kura katoa. E pai ana ō piropiro ki tēnā whakatau a Reipa ahakoa kei roto koutou katoa i te kāwanatanga kotahi i tēnei wā? E mōhio ana koutou ōku whakaaro, ahakoa taku moemoeā kia rere tāwheta mai, kia kaikā mai ai ō tātou whānau ki tō tātou reo, hei te mutunga māku ki a tātou kei te, kei te kihini o te whare, o te whānau e ora mai ai te reo, otirā tautoko i tā tātou tuahine me Kelvin, ā, Kelvin rawa, ā, kia, kia whakataea, kia whakawhānuitia ai, nē, ngā huarahi e uru mai ai te reo ki tēnei mea te, te tauira. Āe, engari ko tāku ki a tātou, kaua rawa tātou e haka, whakakoretake i a tātou, kia kaha, me whaka, me, me whai ngoi tātou, kia riro mā tātou anō tō tātou reo e whakatairanga. Te painga atu mēnā ka kōrero Māori te katoa o ngā Māori, nē rā? Āe, koe tēnā tāku e moemoeā nei, kia tūpato, arā ake ko ngā Pākehā whai moni e kōrero ana i tō tātou reo, ā tātou mokopuna kei, kei Ōtara e kōrero ana tētahi reo pēnā, pēnā i ngā reo hārikēhi nō Harlem. Shane, ko koe te Minita Whakawhanake Rohe. Kei a koe te mana ki te whakatū hōtaka e mahi ai te tangata mō te penihana? Koia, koia tēnā tētahi tauira i karawhiua ai e ahau hei kōrerotanga mā tātou. Engari, ko ngā mahi ko whakaritea māku e whai ki tuawhenua, e hāngai tonu ana ki te whenua nō te iwi Māori, ki te whenua nō te Karauna, ki te whenua o ngā kaipāmu. Nā, kei ahau, kei a Ngāpuhi nui tonu ētahi taitama tāne E pēnei me ō tātou mātua i kī ai, he monoroa, nē? He nohonoho noa iho nei. Noho ana i runga i te nono kore take noa iho nei. Koia tēnā te monoroa. Horakau e hihi ana me, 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 me hakawerewere noa iho nei ā, ēnei monoroa i, i roto i ahau ki Te Tai Tokerau engari e puta, me mahi. Nā, mā roto i te hakatōtō i te piriona rākau e kore tētahi mokopuna tamaiti pērā e waihotia kia noho kore take noa iho nei horakau e mahi ana. Nā, pātai whakamutunga ki a koe, taku rangatira e Shane, koinei te wiki tuatahi ōu hei Minita Kāwanatanga, he aha kei mua i te aroaro i tēnei wiki, e hoa? Ā, wāku hoa, e, kua tae katoa ki te, kia kurangia ai, mō ngā āhuatanga, ngā ture, ngā huarahi me pēhea rānei koe e tū ai hei Minita. Ā, e hoa, ahau e rite ana ki te, ahau e rite ana ki te pītiti, ahau e rite ana ki te paramu, Horakau au e kōriri ana, kua maoa noa atu ahau. E hoa, ko koe te Minita Whakawhanake Rohe, kei a koe te kotahi piriona tāra, āe rānei ka whakaritea e koe he wāhanga o taua pūtea nui kia tuwhera anō ai te kura o Tīpene? Mā te wā e titiro me ū a Matua Shane ki ngā, ki ngā ture o te motu mō te tohatoha pūtea kei rite au ki a Hone Harawira, ngaro ana i te koraha. Ngaro rawa atu nei. E mihi ana ki a koe Shane, tēnā koe i tō whakawātea mai i a koe. Kia ora rā.